tere , tere Vestlandi täna siis lükiga kiire šašlõki marinaadi. Selle jaoks on vaja karvane liha. Läbi kasvan liha on hästi tähtis. Rohkem pekki, seda mahlasem. Maitse segu tasub alati läbi loksutada, siis lõpp, tero eestlane. Ja paneme, mina ei tea, kui siin liha oli. Kilo kindlasti on juba rohkem. 1, teelusikad 2, 3, 4, 5 ja 6 terav eestlane, siis lõpp. Sest on maa ja ilm. Ma soovitan panna ka õli natuke. Õli ja loomulikult soor. Terav eestlase peemere soor kasutame meie. Panime 30% näidikas. Oleme vett. Selle kallame peal. Nii ongi siis lõkk on valmis. Mõistlik on lasta tõmmata. 12 tundi vähemalt. Ma võib ka vähemalt. 6 tundi lihtsalt äidikas tuleb tugevam pannas. Nii ongi.